Karbi Anglong atum ko scheme sama dan nangchong lo. Pini arni APDCL atum ilitum nangchan lo, nangchan lo. Ilitum chinine ke. Elongdet kali, elongdet kali. Pini Karbi Langpi tem teng chot kali. Pini Demtreng den along teng chot kali. Along along ilitum kachene kor ilong bak si APDCL company atum mesen pen ilitum mara chari, nangcholong chinghon pon dolo ma. La-an aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum pini lo ma, atum chinghon aphi lo, amek phan tekang medet ke. Nelitum monit ma kali ma. Nelitum na monit, nelitum ningpin do, nelitum na mathathek. Pi pulo pini nanglitum ta monit chitin lo ma. Nelitum achainong kali ke. Nelitum na bak kali ke. Nanglitum na ning nangpin do pute. Pini nangkengkam chinghon la. Pini apa solution abi dapat. Pini APDCL along a-documents kali kali. Karbi Langpi ajo project along keteng ahut same. Pini inut bak abang nangtum compensation kipi dolo ma. Pini arni bigha 4337 bigha 1 lo 27 kotha along ni Karbi Anglong Autonomous Council atum predict petha pidet. Kuna jukti lo nangtum lake do. Nelitum document ani tong tok maral tu. Buji ka. Nanglitum lo document paka. Ilitum bangso company atum Karbi Anglong nangkelut ke. Patta pi un-e. Nelitum chini pame, nelitum chini pame lake nanglitum kachojor lo. Nelitum chini ke. Nanglitum pini arni allotment si pichot ning ke. Kali pini list si pining ke pini kosonsi nanglitum PLD patta pidetlo Karbi Langpi Hydroelectric Project aphan. Nelitum lo pini a-data do. Lapu-an adang kethe pen pini nelitum aning chibika. Agi-IP Kadom Beypi pu abang pisi compensation longchot lang dor atum nanglitum kadokave chini tha. Labangso sentiment vanra ke-ongdung Karbi arat, Karbi akhei, dak dopong, bibhinno jati apuna loga ulai ongna. Nangtum mo dini tum kachesong pi ke. Pi pulo pini arni mono nangchetong dekedet ke. Pi pulo pini arni pa nangchetong dekedet nanglitum. Nelitum akesung ke nelitum te Karbi Lo Charli Asong ke nangchapire nangpo ma. Nelitum kecheng pen nangchap lamchak ke chalo ke. Nanglitum apran si nelitum kaiketa lamchak nangchipi. Nelitum si tunji. Seta nanglitum ta muluk nangchetongdun ta pu nelitum arnivang kehang kataram ta. Pi pulo ke-ongdung arat atum buji dekedet ke. Nanglitum apuji tha. Nanglitum apharman, nanglitum itum alongri bang si nelitum nangkechesong pi along kengkam nangchejor dun tha nanglitum ta. Pini lamchot ta kalilang. Ilitum along alat ta doset pre atum compensation longledet APDCL atum nangchenek nangkok lo. Agreement ateng pen atum nangpachopipe ilitum aphan. Ilitum lamchak kachetong, lamchak kachetong ateng pen nangpapleng pilo ma. Arnivang pen itum than ponlo, arnivang pen itum bosar ponlo. Labangso appeal thekthak aphi sitame atum idik pati idik sita itum asong japo ningjelo ke. Pini bihem along limsi pini khaya nangtubom lang pu. Kachekrong APDCL appeal pu pula. Koson aron pensi latest update do 2019-18 apon. Itum thongdak khajana receipt nelitum along dolang pute kosonsi APDCL atum alongle pulo itum kachiputheklo. Halai te itum munthi ram dengke. Ilitum pi pulo pini meklo prap kachesong inut song te chapta kun pulo. La kalilang. Pini itum mek prang nang Karbi akhei aphan nangchenek nangcholo. Tangte kesung itum aphan. Pini nanglitum athengno neli tatas pen apaklangji la 4322 bighas alongle apatta neli long do pini. Lake only one and only the Karbi Langpi hydroelectric project kekim aphan.